Halo, semangat pagi teman-teman. Ini seperti biasa Jipo edisinya STH Jakarta. Ini kita mau bahas Jipo yang baru masuk ke Indonesia. Ini unik nih Jiponya nih. Kita coba lihat. Yang pasti sifatnya juga reguleran, artinya ya, dibuat massal, cuman masuknya berapa banyak ke Indonesia itu yang kita nggak tahu. Regular street brass. Nah, biasanya kan kalau yang kita kenal tuh street chrome ya. Kalau street brass berarti ya garis-garis atau kayak baret-baret begitu. Tapi warnanya chrome yang biasanya yang ini warnanya brass atau warna gold. Kita lihat. Oke, ini list warna biru tua berarti untuk pasar Asia. Nggak ada orensilnya pasti. Nah, ini dia Jiponya. Nggak ada orensil, benar. Tuh, warnanya unik tuh. Street brass. Ini kayak ada lapisan lain ya, lapisan mengkilap-mengkilap begitu, berarti semacam di vernis untuk pelindung, jadi nggak cepet tipis atau aus. Oh, ini di printnya sampai ke bagian bottom, juga vernisnya sampai bagian bottom. Dan ini produksi tahun 2023 loh, Februari, jadi baru sebulan udah masuk ke Indonesia. Jadi bisa dibilang ini produk regulernya Jipo yang terbaru masuk di Indonesia. Boleh buruan ke STH Jakarta. Ini dijual nggak mahal-mahal kok, harganya bersaing. Street chrome yang biasa, dan ini barang terbarunya Jipo adalah street brass. Kita coba cek bunyinya, karena biasanya kalau street chrome sama satin chrome yang bunyinya paling empuk, paling celing ya, standar, nggak dimodif. Tahun 2023 kita bandingin dulu sama yang ini. Oke, cukup. Kita tes bunyinya. Cukup. Oke juga. Tahun 2023. Barang baru. Ini buat pajangan oke, disandingin sama street chrome-nya. Dibuat EDC juga oke banget. Warnanya kuning keemasan. Mirip tuh. Emas-emasnya warnanya mirip. Engselnya oke. Coraknya atau teksturnya juga oke. Dipegangnya juga soft ini. Mengkilap street brassnya. Boleh lah. Oke, ditunggu di STH Jakarta, Tokopedia buat yang berminat. Cuman ambil 3. Semuanya coba dicek, 2023 juga. Sama 2023 juga. Tiga-tiganya 2023. Biasanya sini yang model kayak gini barang baru cepat ya lakunya ya. Jadi mendingan sih kalau kepengen ya buru-buru. Oh ya, ini coba kita bandingin sama brass yang biasa warnanya. Ini beda ya. Mengkilap, ini brush brass nih. Kalau yang ini street brass, lebih mengkilap dia. Cakep kok warnanya. Warnanya juga suaranya.
Oke, sampai ketemu lagi di STH Jakarta berikutnya. Salim sehat, semangat pagi. Semangat pagi, terima kasih sudah mampir di STH Jakarta. Jangan lupa like, subscribe, dan komen yang baik-baik ya. Mampir juga ke Tokopedia kita STH Jakarta.